Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫӗнче вырнаҫнӑ пӗр предприяти каяшсене ҫывӑхри кӳлле юхтарнӑ. Ял халӑхӗ пулӑшу ыйтса пур тытӑма та ҫырупа тухнӑ, анчах та кӑлӑхах. Ҫырмапуҫ ялӗнчи лару-тӑрупа тӗплӗнрех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашнӑччӗ иртнӗ эрнере. Ун хыҫҫӑн кунта пысӑк тӗрӗслевсем иртнӗ. Паян предприяти тасамарлӑха кӳлле юхтарма чарӑннӑ-ши? Ыйту хуравне тупма пирӗн корреспондент каллех Ҫырмапуҫ ялне ҫитсе курчӗ. Шӗшкӗ авмасӑр мӑйӑр татаймӑн тенӗ ватӑсем. Ял халӑхӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫырупа тухнӑ хыҫҫӑн Ҫырмапуҫӗнче лару-тӑру тинех йӗркене кӗнӗ. Пысӑк тӗрӗслевсем иртнӗ хыҫҫӑн Аказеевсен предприятийӗ каяшсене кӳлле юхтарма чарӑннӑ. Малтан та унта вӑйлӑ юхатчӗ шыв. Хӗрлӗ шыв юн пашси юхатчӗ. Ӑшӑсем, мӗнсем. Халь вроде мӗн, пӗр кун килсе кайнӑ хыҫҫӑн вроде нормально ун пек юхмасть. Шӑршӑ ун пек ҫук. Вроде нормализуется. Анчах та предприятирен тухакан пӑрӑх ялта пурӑнакансене канӑҫ памасть-ха. Ҫак вырӑнтан малтан пӗтӗм тасамарлӑх тухса тӑнӑ. Трубине илсе пӑрахсан лучшерех ӗнтӗ. Ӑна сыхласа лараймастӑн. Вӗсем каҫ сисмен чухне каҫне те юхтарма пултараҫҫӗ ӑна. Кам ӑна контроль туса ӗлкӗрет. Ҫырмапуҫӗнче пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, хальлӗхе вӗсене ырӑ мар шӑршӑ канӑҫсӑрлантармасть. Ял ҫынни шыв хӗррине пулӑ та тытма ҫӳре пуҫланӑ. Эпир вара кунтан килекен хыпарсене пӗлсе сӑнасах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.